Halleluiah. Tutung taktak ciang bel a beisa UPC nuam ka sak mahmah pen tutung taktak ciang bel nuam sa mahmah inah, a taktak pen Tuingsanga ka pawi sima kipat tuni ciang dong pen a sasa mai e. Bang hang hiam cihleh UPC a makaipi pai thugen pana ka lungsim tampitak hong kilawngin hih Lai Siangtho hong kipilian e. Tua pen thu masa in hong sim masa photphot ning. Mate a lian 24, a neu 14na. Mate a lian 24, a neu 14na. Minam kimte tungah teci a kipanna dingin leitung khempeuh ah lungdamna thu kihilh ding hi. Tua khit ciangin beina hun piang ding hi. I simkhiat kammal Topan thupha hong pia ta hen. Ko hih teng paninah bus khat le kei mawtaw ah hinah, kei mawtaw ah Sia Khup, Sia Thang tawh, Sia Michael tawh hinah, amau muang penpen hui vak hawl caucau inah, inah nuamsa peuhmah ung. Hih teng paninah ko zingsang nai 8 a paito inah, nai 8 a ka paito phet lian vawleh khuliang a ka taito pen UPC a i zumpi pen nai 1 le minute 40, 30 a tung. Man kizaihzaih teng tawh nai 2 pan nai 10, nai a zum sung pen nai 2 pana nai 2 le minute 45 sung bek, tua kikal sung bek lut khuan om. Tua pen man ka kizaihzaih na teng tawh hong cing inah ka lut phet lian vawleh a zum en di bekbek pen tam taka na tam. Tam inah Argentina hong pan gam tuamtuam pan a tua khawmpi sim pai ka laisai en. I neu ngaihsut le mi gamdang pan lim pai mah ve kici inah kimu phengphang inah. Tua tengah ka pai vawleh ko phoih pen mi 30 khawng inah nai 2 pana a ban a bana hong sianpiah pen i UPC a i zum pen that thum e, lian peuhmah. Parking khawng le cittaka lian inah ko a Sia Go deih cih dan a mual a innsung zong lut nai lo ka laisai. I zum lian tak ei cinah Sia Khup pen, Sia Khup hong pai hing pai zia man zaih ding cia. A kei bel man zaih ding ngiat a paito mah kai cianga. Bang cileh i zumpi pen tua zahta mi muh zia hong deihsak e maw. Man zaih. Tua cianga ka lut phet vawleh mi tam cittaka tam inah nai 2 le nai 2 pana hong sianpiah, hong sianpiah pen nai 3 le minute 40 ang man pan tang hial hi veng aw. A ko bek ka sak vawleh mi phoih ko zah mah nga bang kituak maimai inah khan khat khit khan khat hong sian pen ko man le khat in kong gei ah hong ngak e. Tua khit tak ciang nai 3 le minute 40 khat tak ciang a khuliang a deih tak leng inah buffet sai a tu. Tutung pen khualzin nuam peuhmah e, hong tai in kici om ve lo e, tak sian ziauziau. Nuam peuhmah e. Inah tua khit tak cianga pai khulianga ka len vawleh ka lut toh pah vawleh downtown, Senglui downtown sung ka tun vawleh i muh khempeuh UPC na hi mai. Ka laisai UPC hi nuam tak ei, halleluiah, halleluiah cinah. Kei zong ka mawtaw hawl kom inah a Mangkangte hong muh dideih ka siang, hei kei zong ci tua ka ticket laklak amau zong hei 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 hong ci a. Inah hi ci ci cinah tua teng pana parking a park lian ka park vawleh ka mawtaw na leng saw cih ngop e. Na man na mawtaw le kei man ka kizaih thei diam hong ci mawk ei pawlten maw. Ka laisai nak kingah luai hih pen ci e. Halleluiah. Tua pen bang hiam cih leh ka mawtaw pen Jesu in Pasian hi. Tua Jesu pen Pasian khat hi cih Manglai a kiat ahih maninah i mawtaw tung mahmah na leng i ZPC a vang nei mahmah hi. Halleluiah. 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 Tua pen ka laisai downtown khempeuh mi vak nainai vak nainai inah UPC mawtaw bekbek parking a kipark zizia. Bus Sia Khup kiangah hih ei pawl mah hi di maw lei. Hih zahta tam ka laisai. Nang bang pawl, nang bang pawl kici kidot om lo UPC veve. Nak nop tak ei ci tua teng pana paito. Ka paito phet vawleh nai 7 le lang hun kipan di pen nai 9 a tutna dim zizia. Pau Bawi ten tutna kham kholhsak kei le ko tutna ngah lo di lai e. Ka laisai Pau Bawi inah ka tun phet uh tutna kham hak peuhmah ing. Hong tu phei pah vo cinah Thangno ten pen ko tutna ngah lo hi lai ve. Tua teng pana pai nai 6 a ka pai pen la kidemna idol. Nai 7 ciang, nai 7 pana kiap patna thugen pen mi thum hong ding. Tua hong din bekbek pen mipi so citak a so. Nai 7 pana a ding pen hun tawp dong mi ding tan suak hi vo lamdang lua. Mi thu gen ziazia, ngen ziazia, worship hong din to cia worship ten deihtak lok ziazia. Kei zong pen deihtak a ka lutsuk bek pen hih zah ta mi tam ka laisai ci ka cim lawng hik ziahziah in ah, ka cim lawng hik ziahziah in ah kam pen pau khial kha e. Topa tun si ta leng ut ing ei, phamawh sa nawn keng ei ci-in a deng ciang kisik leuleu. E Topa, si nuam nai lo. Hih teng tawh sawt veipi nangmah min phat nuam Topa ci e. Tua ciang pa dian citak a diang, amau zong dian citak a diang in ah, dian citak a diang, Sia Go deih ci dan tuni kam tuam pau ni kici e. Dian citak a diang in ah, thupit ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, a naupang no cikin pen a nute thu ngetsak, a nute in a tate thu ngetsak tang hial hi. Tua pen bang hang hiam cih leh kha tawh kidim mahmah uh ahih man, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4na pen amau kihilh cihna hi mawk ahi ve. Thuman thutak kihilh ahih man a tate in biakinn ahi zong a pawm ciang thuman thutak, a nute zong thu ngetsak, mi khempeuh thu ngetsak hi. Halleluiah. Tua ahih manin khangno hih zahtak ka muh tak ciang ka lung pen nop citak in nuam in ah, aw, UPC ka hih nuam mahmah sia. USA hih zahta leisia mahmah tang hial a, hih zahta UPC khangno a piangthak mi ka muh pen hampha kisa lo ing. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah David Bangna dong ding to, makaipi pang ding to na, tua ni a chairman pen hi ah TV pi hi ziau. TV pi ah David Bangna a cih pekpek pen mipi awng ziahziah, Bangna, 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 Bangna kici ziahziah, ding ziahziah. David Bangna in pen a thugen ding pen bang gen hiam cih leh, tuni hun nong piak uh lungdam ing, makaite aw, ci meiset ve lo, Jesu Pasian hihna mah gen. A gen tak ciang a bang gen hiam cih leh, UPC khangnote aw, a kuamah ciang mi piang pai mi khempeuh aw, leitung gam 195 le gam nga om a, UPC pen gam 194 a om hi ci hi. Gam khat bekbek om lo. Tua manin le Jesu in bang hiam cih leh, leitung khempeuh ka lungdamna thu a kigen khit ciangin beina hun tung ding ci ahih manin, tu-in ah Jesu hong pai ding nak nai citak a nai hi. Leitung khempeuh a lungdamna thu kigen khin ta hi a, nang Jesu ding na kiging mah hiam? Topa in telsiamsak ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah UPC ah pen nung diakin ah Philippines ah pen mihing 80,000 val bang kamtuam pau in ah Jesu min tawh kituiphum ci-in gen in ah, Muslim gam milim bia sitset, Jesu Pasian a thei nai lo pen Jesu min tawh mihing 6,000 kituiphum hi. Halleluiah. Halleluiah. En i gen lo hangin ah i mipi i sapite in ah lungdamna thu gen mahmah, belhtak mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Pau Bawite nupa pen, Pau Bawite nupa kiang hong pai vo. A gen bang bang gen zet, gen letlet vo ci Pa Len kiang sam bah. David Balnat in ah UPC pen nuam mahmah hi khang, UPC pen thuman thutak sawltakte upna a len hi hang. Cia member tua zah hi, mi tua zah hi, ci-in kigen ziahziah tak ciang Pau Bawi zi kiangah, i nu UPC hi nuam taktak hi mate, mihing a pian veivei ka cih leh aman pen hi taktak mai ci. Halleluiah. Tua pen na kiangah te kio inla, mihing a pian veivei UPC hi nuam veivei na kici vo. A UPC hi a nuam hi masa lo in ah, sawltakte upna bang a um UPC te man a tua hang a nuam ahi. Halleluiah. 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 Leitung kum 1000 val sawltakte upna hong mang in ah, hong man tak ciangin 1941 kum tak ciangin ah, hih sawltakte upna UPC hong ding hong kipan ta hi. Tua tak ciangin hih pawl namkip khempeuh pen, pawl namkipte, pawl dangte pen, ei tun pawl ding dih ciangin ah i signboard bang kici ding hiam cih kikum huai ve. Khuaksal in ah, board teng meeting in ah, mipil misiam teng a kikup uh a, tua agenda i a kipsak pen a signboard huai ve. Ei UPC ah tua bang hi dek lo. Bang hiam cih leh, khanlawhna nasia lua ahih man sawltakte upna Pentecost ni man hong khang lo in ah, hong khanlawh tak ciang aw, i pawl min ding bang hiam ci kibuai lo in a kikhop uh tak ciangin, khanlawhna conference pi nasia takin om in ah, mipi khempeuh pen Pentecost, Pentecost, Pentecost ci-in ah kamtuam bekbek a mi pau ziahziah, pau ziahziah hi. 1945 kum kim in ah, Pentecost, Pentecost, United, United, United hi zaw hi. United, United pau ziahziah. United, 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 khat le khat kiom le United, United a kam bekbek vua hi. Aw, hih thuman thutak, Jesu Pasian hihna, Jesu min a kituilum na, Pasian khat hihna pen a um mi khempeuh a kimu a kamtuam hi pen bang hi masa, United, United, United. Aw, Lai Siangtho ah United om hiam ci a et vuk leh, Sawltak a lian 2 a neu 40 le 40na sung a et ciang, thu um mi khempeuh mun khat a kipawlkhawm. Siam en, aw, i kamtuam i khang ah man hi. United ci ding hi hang, signboard khat hong kip photphot. Tua khit tak ciang a khat le khat United kici tak a kikawi kei, hong kikawi tak ciangin ah, aw, eite ki-itna pen a dang hi lo. Pentecost in ah Kha Siangtho ahih manin ah, Pentecost ci-in ah pawl hong dia, United Pentecost ci hong piang hi, signboard nihna. A nihna bang hong piang hiam? Aw, eite i kisak theih, ei mihingte si tampi tak luang a, mihingte tampi tak si mah ta se leh, tua sisan in pawlpi phut zo lo a, Jesu sisan in pawlpi phut a, eite tua tawh vangam hong sam ahih manin, Sawltak a lian 2 a neu 20, 28na, si tawh a lei, kha tawh a phuh pawlpi limtak na kem un ci ahih manin ah, Sawltak a lian 20 a neu 28na, si tawh a lei, kha tawh a phuh pawlpi a om in kip in ci ahih manin ah, UPC ci pen Lai Siangtho tawh kipuak ahi hi. Halleluiah! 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 UPC ci pen Lai Siangtho om hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua teng panin ah gam tampi tak ah hong kikhang lo in ah, hong ding ziahziah, hong ding ziahziah hi. USA tua UPC ah signboard hong piankhiatna hi. Ei gam ah hong pianna gen lai ding hi. Ei gam ah pen khanlawhna nasia mahmah, phaiza pan a neih tak kipan in ah, Sia Michael-te khua pan kipan. Tua pen Lai Siangtho ei Zomite nei nai lo. A nei nai lo tak ciang thusuak Sia Michael-te dong ngai in ah, aw, Jesu min tawh kituiphumna man hi. Pasian khat bek om hi, ci um. Tua teng panin ah amau khempeuh in ah Sia Michael-te Pasian khat lungdamna thu gen. Jesu min a tui mi phum ziahziah, phum ziahziah. A phum tak ciang 1978 panin ei Zomi Lai Siangtho nei in ah, Sia Michael in ah, Jesu min tawh i tui phumphum Lai Siangtho a om mah maw, en dih ve vua a cih leh, a et takpi vua leh Jesu min tawh tui phumna Sawltak a lian 2 a neu 38 om. Halleluiah! Halleluiah! UPC a ciangciang a gupna thugen, pilna thugen, a sia mi phui lo kha tawh a kiphut pawlpi ahi hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua teng panin ah Sia Vung Khua Ginte, Sia Go Khua Nangte tawh Sia Michael-te a kimuh tak ciang UPC ah hong suak uh hi. Ka gen nopna in nang le kei gen zawhna sa ken. Thuman thutak Kha Siangtho in hong pholak ahi hi. Halleluiah! Halleluiah! Hun nunung ah nang le kei i kihilh ding, i tate, i zi i ta i hilh ding pen bang hiam? Ba ngaisuan ding hong Lai Siangtho om hi. Khut a i awh ding hong Lai Siangtho om hi. Ta laisuan ding hong Lai Siangtho om hi. UPC ten pen bang hiam cih leh, ka khawmpi pai vua bang mu hi kem cih leh, khi khawng, tau khawng, bilba khawng awk lo in ah thuman thutak pen amau pom ziahziah, lampih ziahziah hi. Halleluiah. Bang ci amau a khanggui kihilh hi. Tuna ei zong Zomi khangthak ten bang kihilh ding hiam cih leh, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 kihilh ding a, Israel te aw, za un, eite Topa Pasian Topa khat bek ahi hi. Tua kihilh ding hi hang. Na khua tua hi, na beh tua hi ci kihilh lo ding hi hang. Jesu in Pasian khat bek hi ci kihilh ding hi hang. Halleluiah! Halleluiah! Tua in van dong in a kham khuapi luahna hi. Halleluiah! Khang khat khit khang khat kihilh ding pen tua thuman thutak Jesu Pasian khat bek ahi. Halleluiah! Halleluiah! Nuam taktak ei, UPC hi bel. Halleluiah! Halleluiah! UPC din tung in a mi tampi tak nong langpang hi. Zia thei tampi tak om ahih manin hong gen ding hi. UPC pen langpan citak a kilangpan. Mi no, mi zai, mi aite, mi zawngte ci ci in a, amau a mit hu zawng ahih ciang a, amau ei mi zawng a mu. Ka takpi e. USA doctor PhD leitung a ngah masa penpen UPC te kua? Sia Awn, Sian Pau tapa Tuang hi lo maw, UPC te hi ven. Halleluiah. Halleluiah. Zomi a doctor ngah kisut le ei UPC te. Zomi a Hollywood a kisut le UPC te Ginmung. Halleluiah. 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 Kawlgam ei Zomite'n Tedim khawngah, Tedim khawngah Khup Topa hong tun za kum za Jubilee ci kap ngeungeu. A kap hong lawhtak lo in Vice President i sepna hi lel Kawlgam bup. Halleluiah. UPC te tua zong. Amau a muhna uh zawng a zia hai a cia ei mi hai ang mu hi lel. UPC te mipil pen hi hang. Halleluiah. Mihau pen hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Mi a kisak thei peuh mah hi ka zum hi cih khat nek no mu lo dih ven, en i zum kisak thei pi lah ding om pah hi ven. Tua ka zum ai ve, tua ka zum ai ve, ci ngei lo pi amau en i man zaih ziahziah hi ven a. Halleluiah. UPC a i zumpi ka lutsuk vua le soklik tam mahmah gilkial lua cianga ka lak vua le Sia Suan in la kei ve vua hong cihna. La kon ka ci ve vua ci le vua. UPC zumpi a soklik i duh ke mawh ken zong ci a. Mang lo ne veivei. Bang ci le a UPC a i zum phak ni baih lua cia om bangbang ne suk ngawp e. Amau hau mahmah le la cia UPC te miau te cianga. Halleluiah. Nuam peuhmah e. Tua khit tak cianga zumpi pan ka paikhiat uh tak cianga Sia Khup in a nguai i mu khempeuh UPC mit in mu mai veng aw ci e. I kha tai mahmah hi ei lamdang pai ngiat un khawmpi ciangin ah. Bang hang hiam cih leh mite in pen worship sung bek tha ngah lo. Hunpi sung na leng tha ngah mahmah, tha ngah mah, hunpipa thu gen nuam lo, hunpipa hong full lua, tha ngah lua, gen ding tam lua cianga a mai-a te kiap ziahziah, kap ziahziah, a kapte hong na khawl phot uh, a thugente hong na khawl phot, ken thu gen phot ding ci zazen. Khanlawhna nasia dan, khanlawhna nasia lua cia online a en. Mi khat pen cancer natna tawh a dam, inn pana hi ci et kheukheu a pai zo lo pen cancer natna tawh. Tua pen amah zong worship sung tha ngah lua in a lam in a hi ci a om taktak cianga a cancer natna tua natna lungno pen tolhkhia a sual a ke lian in damna ngah ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua men kikhawm a phatna na nom limlim a gimna dikdik pen natna tampi tak a lengkhia ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. UPC te Zogam a om tung in ah mi tampi tak mihai hong ci hi. Son Khen Khup Tedim a zato lom a innkuan vong lup tak ciangin ah damta Tedim pan hong ciah ta. Seven Day Evangelist ni mi nih tawh lamton. Suang hoih lam man aw, a khua lam man aw, tua Seven Day ni ten Dalkhai khualui ah a tam ding. Son Khen Khup pasal khat bek a zi a ta tawh cianga nopneu na nial zo lo cianga lam ngei khua sawn pai zel. Thuman thutak Son Khen Khup kha tawh kidim lo ciang gen teitei. A tuaten a zawh lo tak ciang lam ngei sawn pai zel. Sun khat kinialnial, kikumkum, a kikumkum zel a, khat pan a thu tawh zo, khat pan a thatang tawh zo a cianga a nih vua, nang la kei thu hong mang kei cin, ken la nang thu hong mang kei cin. Thuman thutak a kitheih nadingin Lai Siangtho nam le thungetna tawh kikhen ding hi hang. Zampi Lamka kikhen uh hi. Zampi Lamka kikhen uh tak ciangin ah Khaipuangte inn zingsang nai 7 a Seven Day nihte pen kek in denglum lian hi. Sawltakte upna man citak a man hi. Son Khen Khup pen tuni ciang lo nungta lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Sawltakten gawng a piak ngam setset nang tun bang pia ngam na hiam? Na nuntakna Pasian na phatna pia ngam in. Halleluiah. Halleluiah. Si tawh a lei kha tawh a phualpi ngum ngiat ding hi hang. Halleluiah. Tua hi in ah khawmpi sim pen mai kum ah Indiana in ah July kha 31 pan August kha ni 2 ni ciang hi in ah 2021 ciang hi man ah a kuamah ciat pai ding hi hang, Jesu hong pai nai kei leh. Tua man ah leitung gambup khempeuh ah lungdamna thu a kigen ciangin Jesu in kong pai ding hi ci ahih manin nang Jesu hong pai ciangin gupna na ngah mah hiam? Sianthona kizo loten zo ding hang a, Kha Siangtho tawh kidim nai loten ngah sawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Jesu meitung hong kumsuk ding. Tua ni ciangin a mi siangte hong pito ding. Aw bangzah in a nuam ding hiam, tuuno mopawi tua vantungah. Puanpak silhin tawntung nopna tawh kidim ding. UPC hi ka nop ka sak mahmah pen khat le khat thupha kideihsak in ah, khat le khat thupha kideihsak in ah, thu kingetsak ziahziah, tua mahmah UPC a nuamsa ngaungau hi. Khawmpi ka hih ciangin amau thu ngetsak. Nang mi vomte hi, mi kangte hi, mi sante, mi tomte ing ci vet lo in ah, kha tawh kidim ahih manin ah, UPC pen Sawltak Lai Siangtho ah khat le khat thupha kideihsak, thu kingetsak ziahziah hi ci ahih manin, tua mahmah UPC ang om tak mahmah ka sa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin UPC pen Lai Siangtho a om lam mangngilh kei un la, thuman thutak ahi lam tel un. Tui nawn lai ang in khempeuh hong seng khaw ing. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh a kituiphumna Lai Siangtho na muh leh ka ngawng tan un pia ding hi. Om vet lo ahih manin hong pia ngam sitset, kei Lai Siangtho tawh enkak ding hi. Tuna pen thuman thutak gum dinga nang le kei Jesu in hong teel hi. Halleluiah. Hangsan citak a hangsan ding, gen citak a gen ding hi hang. Topa in Pentecost Kha Siangtho tawh a tawntung ompih ta hen.